Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Кыӵе дунъет сётӥзы ортчем куара сётонлы элькун кивалтӥсьёс, ЦИК-ысь ӧнерчиос но катрадлыкез утисьёс. Аппарат кенешон бырысак сӥземын вал быръён нуналлы. 13 интые 23. 10 пиналлы йылӥз Алнаш черкогуртын туэ люкам удмурт класс. Ма быгатӥз анай-атайёслэсь малпанъёссэс воштыны? Эграос «Элькуновидение» вожвылъяськонын кык номеръёсын паймытыны малпало. Огез коллектив каргуртлэсь данзэ утёз, мукетыз кырӟась — ёрослэсь. Алексей Загребин но Валерий Бузилов ужалозы Кун Думаын. Мукет кандидатъёсъя тодмо луоз бергес, куке вань сётэм куараосты лыдъялозы, чоталозы. Туннэ аппарат кенешон быдэсак сӥземын вал ортчем быръёнъёслы. Азьланьтоз Юргис Алексеев. 18-тӥ куарусёнэ Удмуртиын 1200-лэсь уно быръёнъёсъя участокъёс ужазы. Кызьы шуиз элькунысь быръёнъёсъя комиссилэн тӧроез Виктор Кушко, вожвылъяськон лэчыт мынӥз. Кун Думае быръёнъёсы 14 партиослэн пыриськыны луонлыксы вал. Нырысетӥ йылпумъянъёсъя тужгес но трос куара люказ «Единая Россия». Со понна 50 процентлэсь ятырез калык куаразэ сётӥз. Пӧлазы Брангуртысь песянайёс но. Со партиос но тани туж трос ай ведь. А ми весяк, марым, одӥг партия понна гинэ улӥськом. Милемлы кулэ ӧвӧл со яблокъёс но мар но, яблокен а мар-а сюдыны ӧдъё. Ми Путинлэн партияз. И ми со понна. Россиысь Кун Думае депутатъёсты быръем сяна, шаерамы ас кивалтон ёзъёсы но куара сётон ортчиз. Оглом 9228 кандидатъёс вал. Одӥг мандат понна куинь адями вожвылъяськиз. Быръёнъёсы лыктэм калык ӵемысь сураськылӥз но, но мылкыдзы одӥг малпанэн герӟаськемын вал: азьпала улонэн. Азьланяз улон ӟеч мед луоз шуыса малпаське. Нылмес али та келям Ижкаре дышетскыны. Соос мед дышетско, мед азьлань улон ӟеч мед луоз. Со понна кадь сётӥ куарамес. Егитъёслы ужан инты мед луысал тани та асьмелэн гуртамы. Сюресъёсмы ӧвӧл ӟечесь особо. Одӥг ульчамы гинэ кыӵе ке каль туала арын чебер луиз. И то тау шуиськом ни, ульчамы чебергес луиз ни шуыса. Мукет ульчаос но вань ук. И калыклэн ужамез потэ, калыклы ужан интыос мед луысалзы. Вот соиз мон пиналъёсы будо ук аслам но. Туэ куара сётыны лыктэмъёс вить ар талэсь азьло ортчем быръёнъёсын ӵошатоно ке, ичигес. Участокъёсы вуизы куара сётыны быгатӥсь адямиос пӧлысь 44 процентэз гинэ. Тужгес но ичи лыдпус, 33 процент, пусъемын Ижкарысь Ленин ёросын. Быръёнъёсы тросэн лыктӥзы Алнаш ёросын улӥсьёс. Татын 65 процентэз куаразэс сётӥзы. Соослэсь оскемзэс ужъёсын берыктоно, пусйиз элькунлэн тӧроез. Я бы сказал самые добрые слова в адрес наших избирателей, жителей Удмуртской Республики. Нас услышали, и люди нам верят. Вот это самое главное. И сейчас важно, чтобы наши депутаты, уже будем говорить так, всё, что обещали, должно быть выполнено. Быръёнъёсын кат тӥянъёс пусъемын ӧвӧл, но, кызьы шуиз кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин, быръёнъёс дыръя кышкыттэмлыкез утён сӧзнэт туала куронъёслы уг тупа ни, отчы выль амалъёс пыртон сярысь малпаськыны кулэ. Юргис Алексеев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош толон быръён участокъёс ворсаськем бере ини Россилэн азьмуртэз вуылӥз «Единая Россия» партилэн штабаз. Трудно, тяжело, а люди всё равно за «Единую Россию» проголосовали. Судя по всему, вот люди видят желание и стремление ведущей политической силы страны, работающей и так широко представленной в парламенте, добиваться положительных результатов. Видят это стремление и доверяют, доверяют вот этому желанию работать и приносить пользу стране. Владимир Путинэн ортчем видеоселекторе пыриськизы элькунысь валтӥсь адямиос но: Александр Соловьёв, Владимир Невоструев, озьы ик «Единая Россия» партилэн ӵектэм кандидатъёсыз, табере ини Кун Думаысь депутатъёс. Туннэ Россиын оружейниклэсь ӧнер нуналзэ пусъё. Пыӵал тӥрлык кылдытӥсьёслы, поттӥсьёслы нимысьтыз нунал кылдытыны курыса 2010-тӥ арын вазиськиз вал Михаил Калашников. Тодмо конструкторлэсь ӵектонзэ кылӥз Владимир Путин шаерамы вуылыкуз. Ӵуказе солэн ужан нуналыз выльысь Удмуртиын ортчоз. Кунлэн азьмуртэз Калашников концернэ вуылоз. Озьы ик солы возьматозы Михаил Калашниковлэн синпелетэзлэсь ӵектоссэ. Дорамы ик ортчоз военно-промышленной комиссилэн кенешонэз. Уго Удмуртиын кунмес утён ӧрын ужась предприятиос ӧжыт ӧвӧл. Пыӵал тӥрлык поттон удысын тыршо 56 сюрс адямиос. Ижкарын огъя Россиез басьтыса 90 процентэз ожгар но граждан пыӵалъёс лэсьтӥсько. 13 интые 23, 10 пиналлы йылӥз Алнаш черкогуртын туэ люкам удмурт класс. Котькудӥныз сямен анай-атаен вераськиз покчи классъёсысь дышетӥсь. Палэнын ӧз сылэ ёрос кивалтэт но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёрос ёзэтысьтыз ёзчиос но. Табере та покчиосты мукетъёсызлы адӟем карымон будэтыны малпало. Соку, оло, вуоно арын удмурт классэ лыктыны мылкыд карисьёс тросгес луозы. Евсеевъёс нылзы вордӥськем бере ик малпазы, школае одно ик удмурт классэ мыноз. Озьы ик луиз, туэ Лизаен ӵош эшшо 22 нылпиос Алнаш шоръёзо школаын удмурт кылэз дышетозы. Нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиослэн анай-атайёсын гужем люкаськылонъёссы пайдатэк ӧз ортче. Куинь нылпимы первыйзэ валатэк-а, мар-а, сётӥмы ӟуч классэ, но озьы луиз. А таизэ сразу малпам удмурт классэ сётыны, чтоб удмурт кылэз, удмурт культураез мед азьланьтоз шуыса, сразу фольклор кружоке сётӥмы. Удмурт кылын вераны кытчы ке но, мар ке но умойгес луоз дыр кадь потэ мыным. Умойгес вераськоз но, мар-а луоз но. Удмуртъёс ке удмурт классэ сётъяло, ӟучъёслэн уз ветлэ ук удмурт кылато быроз. Ёрос администрация удмурт классэз выльдыны уксё висъяз. Нырысетӥ куарусёнлы ӧс бордысен штораос дорозь ваньмыз выль луиз. Та нуналъёсы ӝӧкъёссэс возьмало на. Ар куспын классы быдэсак удмурт сямо луыны кулэ. Нош пиналъёс удмурт кылын вераськыны. Ужпум бадӟым пуктэмын. 23 нылпи пӧлысь ньылез сяна рос-прос удмурт сямен уг верасько, валало гинэ. Ми удмурт сямен гожъяськиськомы, лыдӟиськомы, шудӥськомы удмурт сямен. Мыным яра удмурт кылын шудыны. Книгаосы но удмуртъёс чебересь. Гуртын вераськиськом удмурт сямен. Дышетӥсь но анай-атайёс азьын бадӟым ужпум сылэ, но сое быдэстон сюрес тодмо ни. Озьы бере, со вормонтэм луыны кулэ ӧвӧл. Нылпиез удмурт кылын вераськытон понна нырысь сое гажаны, яратыны но ас калыкед сярысь тодыны кулэ. Та бордын ужалозы дэмен. Анай-атайёсынымы бичаськыса но малпаськом кыӵе ке но удмурт ужрадъёс ортчытъяны, песяйёсмес но ӧтьыны, пичияк удмурт концерт но пуктыны дасяськом, праздникъёсмы луо ведь, ноябрьский праздникъёсмы, элькунмылэн вордӥськем нуналэзлы, кылбуръёс дышетомы, кырӟанъёс, каллен-каллен эктон борды но потомы. Ми азьланяз именно тани та анай-атайёсты, та пиналъёсты ёросамы-а, элькунын-а кыӵе ке ужрадъёс ортчизы ке, ми соосыз одно ик привлекать каромы. То есть ӵош огкылысь азьланяз ужаны, но соос сыӵе образцовый пример мед луозы мукет анай-атайёслы но. Удмурт классын дышетскись нылпиослы туж бадӟым оскон. Таослэсь адӟем карыса, оло, вуоно аре но удмурт классэ пиналъёс люкаськозы. Анастасия Тутаева, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужтэк кылем муртъёслэсь пособизэс будэтоно ӧвӧл. Таӵе ӵектонэн потӥз ужъя Россия министерство. Ӵектон кутэмын луиз ке, вуоно арын но ужтэк кылемъёс ичизэ толэзьлы быдэ 850 манет басьтозы. Тужгес бадӟымез пособие 4900 манет луоз. Та лыдпус воштӥськыны быгатоз нимысьтыз кат кутэм бӧрсьы гинэ. Тодады вайытом, куартолэзе министерство пособиез ӝутон пумысен ӵектонэн потӥз вал. Уж кагазын пусъем тужгес ичиез тыроно коньдон 2000 манет пусъемын, нош бадӟымез 8000 манет. Россельхознадзорлэн Удмурт Элькунъя но Киров улосъя управлениез писпу удъёсын вузкарисьёсты эскерыны кутскиз. Нырысетӥез рейд ортчиз Ижкарысь шор рынокын. Солэн йылпумъянъёсызъя тямыс вузкарисьёс вылэ административной уж ӝутэмын. Соос штраф тыроно луозы. Куронъёсъя, удъёслэн кыӵе ке сортлы тупамзы сярысь уж кагазъёссы луыны кулэ. Вузкарисьёс верамъя, сое басьтон штраф тыронлэсь дуногес усе. Соин ик куронъёсъя бадӟымесь компаниос гинэ ужаны быгато. Нош рейд возьматӥз: вузкарисьёс будосъёссы сярысь рос-прос ивор сётыны уг быгато. Озьы басьяськисьёслэн сад-бакчаязы будосэн ӵош висён вуыны но мукет писпуосы аляны быгатэ. Ми гожтӥм соослы али протокол, протоколъя соослы штраф луоз 300 манет. Ещё сюризы ке, таяз аре ик сюризы на ке озьы вузаськыса, уже луоз 500 манет штраф. А нырысьсэ шедё ке, 300 манетэн штрафен луэ соослы. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ куриськонъёс кутон дыр туж ӧжыт кылемын. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь йӧскалык редакция заявкаосты кык арня ӵоже возьма на. Та дырлы дасо пала заявкаос вуэмын, пӧлазы ӧвӧл на Эгра ёрос. Но татын дасяськон мынэ ни. Эграос кык номеръёсын паймытыны малпало. Огез коллектив каргуртлэсь данзэ утёз, мукетыз кырӟась ёрослэсь. Тани туж кышкаса киостэ ӝутъяськод. Киостэ. И тӥ но собере берыктъяськиськоды ке, ӵош берытсконо, ну-ка, берытске. И Эгра каргуртлэсь «Элькуновидение Эгра» нылъёс мынозы. Та кышномуртъёс огазьын 13 ар ӵоже кырӟало ни. Репертуаразы удмурт, ӟуч, казак кырӟанъёс. Нош табере вылез, нимысьтыз вожвылъяськонлы гожтэмез ватсаськоз на. Асьмеды возьматэммы потэ. Нош Денис Чирковлэн сыӵе кырӟанъёсыз чебересь. Шуисько: Денис, айда кырӟан милемлы но гожтод. Может, ми быгатӥськом, быгатом пырыны. Раз Денис Чирков вань бере, милям но пыриськеммы потыны кутскиз табере. Сюрс ар ӵоже малпай, пи кошкыса берто, агай. Мон улӥсь вуэсь мӧзми, соин ик нош лыктӥ. Денис Чирковен шаерын улӥсьёс пӧлысь тросэз тодмо. Со «Элькуновидение» пыриськиз. Кырӟанъёсыз зэмос воргоронлэсь мылкыд-малпанъёссэ шараяло шуим ке, ум янгышалэ. Со ик люкетэ но луоз кышномуртъёслы кырӟан гожтыны. Крезьгурез, аранжировкаез вань, нош кылъёсын могӟет. Гожтымтэ на кылыз, крезьгурез вань, аранжировкаез но вань. А вот кылъёсыз пока в производстве. Кызьы соос сое валалозы асьсэос, ма сярысь кырӟан. Вот соиз, да, малпаськоно. Кышномуртъёс кадь малпаськоно. Нош кыкетӥез кырӟасьлы, Зураысь Володя Князевлы, ёрослэсь данзэ утьыны кулэ. Кылъёссэ гожтӥз Сундурысь кылбурчи. Алексей Данилов та ӧрын 18 аресысен, кужымезлы оске. Евровидение бере бабушъёс кыӵе ӝутӥзы удмуртъёсты, соин ик мон малпасько. Мон тоже сыӵе ик пичи ошмес соослэн кадь пото, Игралась, и пичильтык, быдэс шаер тыр тоже кырӟанъёсме мед кылозы мынэсьтым. Алексей Данилов пичи дырысеныз синмаськемын мемие гурзэ эстэм дыр но кырӟанлы. «Элькуновидение» пыриськоно Эграысь кыкетӥез кырӟан но анайлы сӥземын луоз, шуыса оскыто. Но егитэз кырӟасьсы Ижкарын дышетске бере, репетициосысь ӵемгес адӟыны луэ Эгра нылъёсты. Одно ик малпаськом, что вылӥын луозы милям артистъёс. Вань Эгра соос, со понна висе, вань Эгра со понна, соос понна переживать, и мон малпасько, что одно ик вылӥын соос луозы, тужын-тужын оскиськом. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош арня пумын, 21-тӥ куарусёнэ, Удмуртиын ужзэ мытоз финн-угор егитъёслэн куатетӥез калыккуспо «Палэзян» фестивальзы. Радъясьёс арлы быдэ солэсь пуштроссэ мургес, узыргес карыны тыршо. Туэ но трос тунсыко аспӧртэм коллективъёс лыктозы. Соос пыр «Палэзян» фестиваль пӧртэм финн-угор малпанъёсты, ужъёсты люканы, шараяны, огазеяны луонлык сётоз. Та сыӵе дыр, куке ми бичаськом сыӵе пӧртэм малпанъёсты, тодматском финн-угор калыкъёсын, и не только удмурт адямиослы, асьмелэн ведь Ижкармы, элькунмы пӧртэм калыкъёс уло, соин ик котькудзылы верам потэ, возьматэм потэ, кыӵе мур но тунсыко асьмелэн финн-угор лулчеберетмы. Лулчеберетлэн огез тужгес но кулэ луись, азинскись люкетэз — со удмурт мода. Фестиваль улсын котырес ӝӧк сьӧрын пумиськон этнодӥсьлы сӥземын луоз. Шаерысьтымы тодмо но али кутскись дизайнеръёс люкаськемъёсты удмурт костюмен, чеберъяськон тӥрлыкъёсын тодматозы. Нош куноос асьсэ шаеразы модалэн азинскемез сярысь фото-видеоужъёссэс возьматозы. «Бадӟым тур» нимо экспедицизэ туннэ йылпумъяз Ижкарын улӥсь Андрей Исаев. Ньыль толэзь куспын со быдэс элькунмес котыртӥз. Кузь сюрес вылэ Андрей Исаев потӥз 18-тӥ куартолэзе. Сьӧраз палатка, кӧня ке сиён-юон но шуныт дӥськут гинэ вал. Та дыр ӵоже со шаерынымы тодматскиз улӥсь калыкен, вашкала но туала сямъёсын но йылолъёсын. Экспедицилэсь берпуметӥ иськемъёссэ соин ӵош ортчизы эшъёсыз но. Азьланяз Каспий зарезь пала вуыны ӧдъя. Быдэс дуннелы возьматэме потэ, Волга Кам шуре усе шуыса, вера воргорон. Нош тодосчиос Кама Волгае усе шуо. Ижкарысь воргорон улонзэ чутрак воштоно кариськиз кык ар талэсь азьвыл. Та дыр куспын Андрей Исаев озьы ик вуылӥз ни Индие но Шри-Ланкае. Кутскем арня шундыё нуналъёсын шум уз потты. Покчи гужемез, соин ӵош шундыё но шуныт куазез витёно куарусён толэзь пумын гинэ, верало синоптикъёс. Быдэс арня инбам пилемо луоз, зороз, нош термометръёс нуназезэ 13 градуслэсь вылӥе уз ӝутӥське, уйёссэ 6-10 градус котырын возиськоз. Вошъяськоз тӧллэн кужмыз гинэ, ӵуказе но ӵуказе улыса со секундскын 2,5 метре пельтоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.